An diskar-amzer. Setu deuet an diskar-amzer. An delioù a gouezh eus ar gwez. Poent eo dastum kistin, avaloù, kraoñ-kelvez, fiez ha skubañ an delioù sec'h. Aozet e vo kaotigell evit plijadur ar re vrasañ, koulz hag ar re vihanañ. Aet eo Yann da gistinañ, da graoñañ, da avalaoua. Kalz tokoù-touseg a gaver dre amañ. Fiez zo. Emaon o vont da vardañ koñfitur. Chomet eo ar gizdinenn-se e-barzh he zolgenn. D'an diskar-amzer e kodelloù sec'h a bep seurt liv. Mamm o vont da hiliañ kistin evit ar vugale. Piv 'na ur banne soubenn sitroulez, potiron? Gwechall e veze roet mez-poazh d'ar moc'h. Ar c'honkelvez a gavan mat-tre. Aet eo Katell d'ober ar vendem kostez an Naoned. Ar blokad rezin-mañ n'eo ket dav c'hoazh.